tu kukabula succès moitié. Voilà, succès. Et wolo wala likuyala yoku yabate woro. Mango bakende wapi masina bakuma kulugaye kingabo bakuma kuleleye pisela tika disimate avance tibuswe oh ya podos soki yote Oh ya jara mwana mayoje let up charge yoje oh tubande deuxième extension wana zomona ndangi bazosabira bamba te melodies to contre bango sentimental. Mwana mailo ko yo santimeza na yo ndanzote ke ndenge nakuluba kwana tusana pasi mingi tukuti kubungisa artiste munene Koko Munzali. Nani ayibi Koko Munzali te? Tangu ba théâtre kwana bili mukulu yiba kitangu diri avec des mangobo diri avec des trios d'Afsupa diri avec des Gwaduma de Munzali. Bandiko tuti kubungisa mutu munene kati ya mbuka na biso ngai Koko de nzombo ndengi na sadia wana zanga kama lubate Munzali wana luzako mona tangu tuzaki na dingwala tuzakubula bali n'ekipi na PLZ na chebe wana bango bakubula na FC Gwaduma bango na balukuli nyonso biso bakoko de nzombo na bapapa tsakala tuzakubula na Mombombo izalaki dikambu na matanga mususu kumona na chebe kwana Koko Munzali kuna za kusekisa na ngambu kwana na ngambu mususu kuno kumona Koko de nzombo za kusekisa bandiko pasi oyikwedi dibisu pasi penze sali pasi tangu tusa oyu tangu na kuluba boye tubungisi actrice acteur oyu luluka acteur ya munene na kati ya mbuka na biso ikoni ya mbuka na biso Koko Munzali nani ayibi yete ba théâtre mingi tangu lula kutala tele show zayi numéro 1 l'air wano kumuna tangu nyoso diri avec des mangobo l'air buyuka kibanzembo yo bayimba kwana mawe Mangobo akenda kwapi masina bakuma kuluka ye kingasani atika disimate avance dibuswe tuvwandi na yo wowowo mbula mitano tuvwandi na yo mawowowo mbula mitano size mane wowowo mawe yangoyo na poso misado dikolo nanu nazudi posi yangabate ya ukolo siyo kasolo yangu wana nakuluba naza kuluba penda tubungisi mutu munene na mboka na biso yangu wana bandiku naza ko souhaiter ba mes condoléances na famille biologique ya ndiku na biso Munzali ya Busele grand comédien congolais pe na bartiste nyonso ya Congo naza na pasi ngai Koko de nzombo ndengi buza kumona banda na voyuka kisango iza kusalanga pasi naza kuzanga na maluba kuluba Pwa tuzalaki penda famille na mana lingwala na bana ya barumbu na bafanatiki nyonso oyo badingaki kuseka na mbuka ya Congo yango na lubaka la République démocratique du Congo est une réservoir source ya batala nyonso ikambute paix à son âme.
Asante. Bana beba koli. Uzaku yebi sabana na bino sikoli. Mes enfants, vous savez, à notre époque, on dansait comme ça. Mamé,